Táimse Cearbhall Ó Dálaigh. Dá gheallúint agus dá ghearbhadh. Dá gheallúint agus dá dhearbhú. Go solamanta is go fírinneach. Go solamanta agus go fírinneach. Bheith im thaca agus im dhídean do Bhunreacht Éireann. Do bheith im thaca agus im dhídean do Bhunreacht Éireann. Agus a dlíthe do chaomhnadh. Agus a dlíthe do chaomhnadh. Mo dhualgas do chomhlíonadh. Mo dhualgais do chomhlíonadh. Go dílis coinsiasach. Go dílis coinsiasach. De réir an Bhunreachta is an dlí. De réir an Bhunreachta is an dlí. Rugadh Cearbhall Ó Dálaigh, duine de cheathrar, ar an dara lá déag Feabhra 1911 i mBré, Contae Chill Mhantáin. Ba shiopadóir a athair, gan mórán luí aige le polaitíocht, murab ionann, is cosúil, lena mháthair. Muintir mo mháthair, a driotháir agus col ceathar dó, bhíodar beirt ag Cath Eaisbón faoin nGinearál Risteard Ó Maolchatha, 16. Bhí roinnt mhaith Gaeilge ag mo sheanmháthair, máthair Chearbhaill, so is cinnte go raibh, bhí meon Gaelach acu agus bhíodar náisiúnach go maith. Nílim róchinnte cad, cén Gaeilge a bhí acu ach ba teaghlach Gaelach iad. Cailleadh m'athair, Dia go deo leis, i mbliain a 20 agus tháinig mo mháthair chun cónaithe anso i mBleá Cliath agus bhí an t-ádh liom gur cuireadh go dtí Sráid Synge mé, áit mhór, bhuel, Gaelainne, bail ó Dhia orthu, a bráithre, agus áit mhór amharclannaíochta leis. Cé ná rabhas-sa féin sáite ins an amharclannaíocht, bhí boladh na hamharclannaíochta ag dul leis an áit. Buachaill éirimiúil, arís den mheánaicme íseal, mangairí agus siopaí agus mar sin de, éisc, ón mBré isteach go dtí Baile Átha Cliath. Fear scoláireachtaí, fear a bhuaigh duaiseanna, fear a bhí ar bharr an ranga ón mbunscoil ar aghaidh. Duine an-chumasach, teangeolaí oilte, fear éirimiúil, meritocratic man ó thaobh dul chun cinn i bPoblacht, ba ea Cearbhall Ó Dálaigh. In aois a 11, d'fhreastail Cearbhall ar Choláiste na Rinne, áit inar músclaíodh ann a ghrá don nGaelainn, grá a d'fhás sé fad saoil. Tugadh Cearbhall ormsa, tugadh Aengus ar mo dhriotháir, agus bhí fhios againn go mba de chlann na bhfile sinn ón uair go rabhamar inár ndaoine óga. Agus sa lá go raibh muintir Dhálaigh faoi onóir, go raibh an Ghaelainn faoi onóir, thuigeamar, dar ndóigh, agus tuigim inniu féin, gur teanga mhór, teanga mhór leathan domhanda an Béarla. Agus an té nach mbeadh an Béarla aige, mara mbeadh an Béarla aige gcaithfeadh sé dul b'fhéidir le Fraincis nó le b'fhéidir le Rúisis nó Gearmáinis chun eolas leathan a chur ar chúrsaí an tsaoil. Níl aon ní agam in aghaidh an Bhéarla. Ní dóigh liom go bhfuil aon bhaol ar an mBéarla. Bhí ana-spéis aige sa Ghaeilge agus ana-mhagiúil léi agus dhein sé ina bhean céim agus agus iarchéim máistreacht insa insa teanga Ghaeilge. Tá's agam gur dar ndóigh gur labhair sé Gaeilge aon ócáid a raibh seans aige, caoi aige an Ghaeilge a labhairt. After my primary education, I was a scholarship man to secondary school, I was a scholarship man to university. Oh, I was good, I was a good student, I suppose. I must have been a fairly good student because in those days the number of university scholarships was about 10. So I was good enough. I don't know where I came. I wasn't first or second, I don't know. But I must have been good enough to get a scholarship. Chuaigh an Dálach go Coláiste na hOllscoile Baile Átha Cliath i 1928, an Ghaelainn á léamh aige fá Dhúglas de hÍde. Ann leis a casadh a ghrá geal air, Máirín Nic Dhiarmada. We were students at the same time. In those days it was unknown to become engaged as a student. And I think nowadays this is old hat. You sometimes come to college with the children. Déarfadh mo mháthair gur scoláire mhaith a bhíodh ann ach. Sna laethanta sin théadh sé go dtí na sheomra agus chuirfeadh sé blaincéad timpeall air féin agus dhéanfadh sé stuidéar. Ní raibh aon teas sa tseomra ach blaincéad timpeall air agus é stuidéar ag ag stuidéar cruaidh á dhéanamh aige. Toghadh Cearúll Ó Dálaigh ina reachtaire ar Chumann Gaelach an Choláiste. Chuir Éamon de Valera suntas ann tar éis dó a chumas a aithint ar urlár dhíospóireachta an Choláiste. Thairg Dev post dó mar eagarthóir Gaelainne Scéala Éireann i 1931. Ghlac an Dálach leis agus thóg sé staidéar an dlí air féin an bhliain dár gcionn. Is dóigh liom ná go rómhaith a d'éirigh leis sa dlí. Is dóigh liom lean sé air ag déanamh a chuid eagarthóireacht i Scéala Éireann agus is dóigh liom go b'é De Valera a thug an cúpla céad post dó nó briefs dó. Sea, bhí ana-mheas aige Éamon de Valera air agus déarfainn go raibh cuid den sórt céanna aigne acu maidir le teoiric agus gníomh agus chomh maith leis sin bhí áthas air go raibh sé i dtraidisiún na Gaeilge agus i dtraidisiún léann na Gaeilge. Tar éis a phósadh i 1934, lean Cearúll le Scéala Éireann i dtaca lena staidéar abhcóide. Faoi 1942 bhí beatha méith sa dlí aige agus d'éirigh sé as an iriseoireacht. Ba réalta spleodrach é an Dálach ar a chonair sholasmhar trí fhirmimint an dlí. Cheap Dev ina Ard-Aighne é i 1946, nuair nach raibh ach 15 bliana le cois an scóir aige, an tArd-Aighne a b'óige riamh in Éirinn. He was very young when he was appointed Attorney General, but you've got to remember there wasn't the same strong tradition within Fianna Fáil of having barristers in the political family as there was within Fine Gael. So I'd say they were quite pleased to have somebody of that talent, of that stature, who also happened to be steeped in a Republican War of Independence background and who was somebody who saw himself as a Republican throughout his career. Tá Éire chun deiridh ins sa tslí ná fuil i gcoinne cabhair dlí do dhaoine chun a gcúiseanna a chur i láthair na gcúirteanna. Is le déanaí a ceapadh scéim chun dream go raibh coir ina leith féin chun córas a gcosanta do chur ar fáil. He had, which may sound remarkable, he is probably the only judge I know, certainly, who had a criminal conviction. And he told me this story himself. He said when he was a young man, he was walking down Grafton Street and he saw a girl whom he admired. She was selling Easter lilies, for which he had no license and which was a criminal offence at the time. And they were stopped by a policeman. And she gave a false name and a false address. And Carúl, being Carúl, gave his correct name and correct address. The result was they couldn't serve the summons on her, and Carúl found himself in the dock on his own, charged with selling Easter lilies without a license. He said he wasn't doing so. The DJ turned to the guards and said, was he? And the guard said he was. And Carroll was duly convicted. And he said to me when he was Chief Justice, he said, I always remember that when I was in the dock, I was innocent. And yet no one would listen to me. And I feel if I don't listen to this man's case here and now, it'll never be listened to. Bíodh is go mba Ard-Aighne foirfe céimiúil é an Dálach, mhéadaigh a shuim sa pholaitíocht le himeacht aimsire. Sheas sé mar iarrthóir d'Fhianna Fáil in olltoghcháin na mblianta 1948 agus 1951. Thank you very much. These for me. Thank you very much. I don't know if Ó Dálaigh was particularly comfortable on the election trail. He may not have had the same degree of comfort with that kind of politicking. Perhaps somebody who wasn't used to it as well. Having said that, he also stood for election for Fianna Fáil at a difficult time for the party. They'd been in power for 16 years. In 1948, the tide was very much against them. The theme of that election was put them out. vote for anybody else. And he was up against Sean MacBride. Ó Dálaigh was up against Sean MacBride in 1948, a fellow barrister. And there was a degree of momentum behind Clann na Poblachta at that stage, and they won 10 seats in that election. So, and even in the early 1950s, electorally is probably quite a difficult time to be running for Fianna Fáil, particularly if you're not somebody who was used to the cut and thrust of elections and campaigning. I lost two parliamentary elections. I ran for the Senate of the National University. I successfully lost these two. So you think that a politician's life is not too easy in life? I would say that men may enter politics for different reasons, but no man remains in politics without a deep vocation for some vision or other which he has of what life should be and what his country should do. Are you sorry now that you didn't make it to the Dáil way back? It's very hard to say. Perhaps I should have. My name is Ó Dálaigh, which is mean Dálach would be a member of the Dáil, certainly a member who goes to of frequenting assemblies. One doesn't look back really on what happens and doesn't happen. Má theip air suíochán Dála a bhaint amach, níor chonstaic í sin dá dhul chun cinn sa dlí. Cheap Seán Lemass ina uachtarán ar an gCúirt Uachtarach é i 1961. In aois an leathchéad, bhí Cearbhall Ó Dálaigh i mbarr a mhaitheasa is a ghairme, é ceaptha ina phríomh-bhreitheamh ar Éirinn. Níor chuir sé aon ionadh ar éinne gur dhein sé dul chun cinn sa dlí. Do b'fhéidir a rá gur go raibh an t-ádh leis gur roghnaíodh é le haghaidh postanna cinniúnacha ag tráthanna trátha cinniúnacha ina shaol, ach ní fhéadfadh éinne a rá nach raibh sé cáilithe do na postanna a tairgeadh dó, agus ní fhéadfadh éinne a rá nár chruthaigh sé go maith i ngach ceann acu. Fear cáiréiseach, fear cúramach, agus fear é ó thaobh an dlí de, de réir gach tuairisce, a bhí i dtiúin leis an tuiscint nua a bhí ag teacht ar chúram na mbreitheamh, go speisialta sa Chúirt Uachtarach, is é sin a rá gur bunreacht beo a bhí againn. Bunreacht beo a bhféadfaí brí a bhaint as de réir a chéile, de réir mar a bheadh an comhthéacs agus an aeráid ag athrú. He posed the question one time in court, gentlemen, I think they were exclusively men barristers in court that day. He said, gentlemen, we have a constitution. In other words, felt it was perhaps not being invoked enough. And that was kind of a green light for people to look again at the Constitution. And, of course, then it became quite clear that the court wanted you to talk to them about the Constitution. What they were doing was talking about individual rights, individual liberties under the Irish Constitution. What they did most crucially from 1965 onwards was to assert that there were certain rights within the Constitution that were not spelled out, and that they had a duty and a right to spell out those particular rights. And this is about the individual liberties of people. It is about civil rights and civil liberties. But it's also about putting a certain marker down that governments, that ministers of the government, that institutions of the state cannot act in an arbitrary fashion when it comes to the rights of Irish individuals. Tar éis 11 bhliain a chaitheamh ar bharr an dlíchórais bhaile, bhí dúshlán úr de dhíth ar an Dálach. Gan deiseanna dó sa chóngar, srian dá laghad ní raibh ar na féidearthachtaí a d'oscail dó san imigéin. I think the government wanted to put their best foot forward in who they would nominate to the European Court. And so Ó Dálaigh would have been sent forward, and he enjoyed the challenge, I think. I think he perhaps had felt he had done his stint on the Supreme Court. And this was a fresh challenge, and he enjoyed it. He had this great sense of Europe. That's why he took that job in the European Court, really, because he wanted to, he felt we were part of Europe. Thuig sé gurbh fhéidir leis a léiriú don saol go bhféadfadh le duine bheith Éireannach agus Eorpach in éindí. So nuair a sheas sé suas ní amháin gur bhain sé leas as an nGaeilge ach b'fhéidir gur bhain sé leas as Fraincis san óráid chéanna. Ar ndóigh bhí daoine ag rá ins na laethantaí sin gur an-bhac í an Ghaeilge d'fhoghlaim teangacha iasachta. Ach thuig seisean go raibh na Gaeilge gurb iad na Gaeilgeoirí na daoine a bhí in ann an Fhraincis agus an Ghearmáinis a fhoghlaim chomh maith. Caused quite a stir. when he went out to Luxembourg first and at the judges' dinner he addressed the judges in each of the languages of the European community. Uh, and uh, in those days, when we weren't as good at foreign languages as we are now, that created quite an impression. And indeed, the impression lingers on in Luxembourg still. D'fhreagair Cearbhall Ó Dálaigh gach dúshlán na Cúirte Eorpaí le flosc. Agus é díreach tagtha in inmhe sa dlífhóram idirnáisiúnta sin, sa dóigh a bhí déanta cheana aige i bhfos, bhí a sheal Eorpach geall le bheith tugtha. I 1974, gan ach an dá bhliain aige thall, casadh cinniúnach ab ea bás tobann Erskine Childers, cor a thabharfadh malairt saoil, gradam nua agus ciapadh croí don Dálach. I 1974, le bás Erskine Childers, fágadh Rialtas Éireann gan ceann stáit. Is iomaí ainm a luadh don bpost, ina measc ar bharr an liosta, Iar-Uachtarán na Cúirte Uachtaraí, anois ina ornáid ar an gCúirt Eorpach thall i Lucsamburg, Cearbhall Ó Dálaigh. Ní dóigh liom go raibh mórán ainmneacha i mbéal an phobail nuair a fuair Erskine Childers bás. Ar an gcéad dul síos, bhí sé go han-thobann. Ní raibh éinne ag tnúth leis. So ní raibh daoine ag smaoineamh ar céard é an chéad uachtarán eile nó an bhfuil leas-uachtarán uachtarán ann a bhféadfadh bheith ina uachtarán mar sin de. So. Chuir an bás sin, bhuel, chuir sé brón ar dhaoine ar ndóigh, ach d'fhág sé nach raibh éinne ina n-intinn acu mar an chéad uachtarán eile. So bhí ar na páirtí polaitíochta smaoineamh air. Agus bhí ainm Rita Childers, baintreach Erskine, sa chéad áit ar an liosta sin. Ach sílim nár réitigh sin go maith le Fianna Fáil. Nár shíl siad, ní raibh báidh rómhór acu, creidim, le Rita agus níor mhaith leofa aontú léithe siúd nó so dhiúltaigh siad don liosta ar fad agus chuaigh siad ar aghaidh chun duine dá gcuid féin. I think it is a surprise to have Ó Dálaigh's name thrown into the mix after the death of Childers. He wouldn't have been somebody you would have expected to be an obvious presidential candidate. But then you've got to look at what was needed by the government of the day. You've always got to look at that when you're looking at the choice of a president. There were all sorts of good reasons uh, for making him president. Uh, he, again, he was somebody who had experience about outside of Ireland, and he actually mentioned that when he became president. Uh, that what he was bringing to the presidency was the career that he had had to date. Uh, so he had that European experience, he had the Irish experience on the bench, he was also somebody who had uh, practical political experience sitting at the cabinet table as Attorney General and so on. So I suppose in retrospect, you can see that there are an awful lot of good reasons why he uh, or an awful lot of reasons why he would have been seen as a good candidate. Ceapaim go raibh sé níos sábháilte duine mar sin a bheith ann nach mbeadh ina heavyweight ná olltoghchán nó toghchán uachtaránachta a bheith ann go mb'fhéidir go gcaillfidís agus ansin bheadh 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 politiceoir ó Fianna Fáil, n'fheadar cé hé ach bheadh bheadh sé níos troime ná an an Cearúllach ó thaobh Mac Cosgair de agus mar sin de. Fuair mé páipéar ainmniúcháin agus é sínithe ag 16 comhaltaí den Dáil agus 4 comhaltaí den Seanad, ag ainmniú Cearbhall Ó Dálaigh mar iarrthóir sa toghchán. Tar éis dom an páipéar seo a scrúdú, tá mé ag rialú go bhfuil sé dleathach. Dearbhaím anois go bhfuil Cearbhall Ó Dálaigh tofa ina Uachtarán ar Éirinn. Céard a bheas le rá agat do do chairde sa Rinn nó na Gaeltachtaí eile nuair a rachas tú ar ais mar Uachtarán na hÉireann i ngluaisteán mór Rolls Royce? Éireoidh mé amach as an ngluaisteán agus tá súil go mbeidh sé níos lú ná an gluaisteán atá i gceist agat, do bheinn róshásta agus ríshásta dá mbeadh, agus sé a déarfad an rud a deirim agus an rud a deireann na Gaeilgeoirí riamh nuair a théann siad doras isteach, déarfad, Dia anso isteach. Trua nach bhfuil sean-Mhicil ann. Is trua mar is mó rud a dh'fhoghlaimíos uaidh. Dia go deo leis. Bheadh sé ar a rothar go Calais. Bheadh. Ar an dtríú lá Nollag 1974, in aois a 63, ceapadh Cearbhall Ó Dálaigh ina chúigiú Uachtarán ar Éirinn. Aghaidh nua arís, aghaidh nua na hÉireann, b'fhéidir gur é sin an duine a thosnaigh an rud nua a bhí ag teacht isteach in Éirinn ag an am sin, go raibhimid ag oscailt na doirse agus ag féachaint amach agus bhíomar ag tosnú ins an common market agus mar sin de agus tá sé an-suimiúil gur aon uair a bhíonn Éirinn ag dul ar aghaidh, ceapaim gur i pearsanta an Uachtaráin bíonn sé sin le feiceáil. Dar ndóigh, bhí an atmaisféar sin ann ón chaoi go raibh, ní raibh an gnáth-uachtarán ann agus léirigh, ní raibh, mbeidh na staraithe, ceapaim féin, ag scríobh faoin am sin. Caithfidh siad déileáil leis an frith-intleachtúlacht a bhí ag tíocht i réim. An phearsantacht a bhí aige, de réir arís gach tuairisce, agus an phearsantacht a chonaic an pobal mór ina dhiaidh sin, shílfeá go raibh sé an-chúramach ar fad ar fad. B'fhéidir go ndeachaigh sé chun áibhéil go minic, go ndeachaigh sé rófhada le pointeáltacht, le pointeáltacht gramadaí, le pointeáltacht cainte. Bhí an cuma air ón tús gur uachtaránacht thraidisiúnta ar dhul siombalach iad san a d'imigh roimhe a bheadh i seal an Dálaigh. Ach ní sin an chinniúint a bhí i ndán dó. Sa dara bhliain dá uachtaránacht, thit eachtra amach a chuir tús le sraith de tharlúintí a d'fhágfadh oifig na huachtaránachta treascartha. This is the XJ 4.2 Jaguar in which the British ambassador and Miss Cook died last Wednesday. Miss Cook was sitting in the front passenger seat here alongside the chauffeur, the British ambassador directly behind her alongside Mr. Cubbin. The blast lifted the car completely over and it fell facing the opposite direction on this side, crushing the roof and the occupants on this side of the car. Gardaí now believe that the bomb which killed the British ambassador must have been about 200 pounds to blow a crater this size in the roadway. The investigations have been going on today, relying mainly on routine police work, painstaking searching of the area, house-to-house -house calls and roadblocks. Tar éis feallmharú ambasadóir na Breataine ag an IRA, ritheadh an tAcht um Chumhachtaí Práinne sa Dáil ar an séú lá déag Dheireadh Fómhair. Ach ní dlí bille go síniú an Uachtaráin. De ghnáth, tugtar sin gan cheist. Ach má cheapann an tUachtarán go dtagann bille Dála salach ar an mBunreacht, tá sé de dhualgas air é a chur fá bhráid Chomhairle an Stáit. We must remember that there was an extremely grave security situation in the state. The Provos were going head to head with the government. These were the reasons why the legislation was enacted by the houses of the Oireachtas and was sent to the president in the general expectation that the president would sign the legislation and it would be passed into law almost immediately. That didn't happen, and that gave rise to a degree of crisis in the relationship between uh, Cearbhall Ó Dálaigh uh, and the Taoiseach and the government of the day. Ghlaoigh an Dálach cruinniú speisialta de Chomhairle an Stáit ar an ochtú lá déag de Dheireadh Fómhair chun an tAcht a scagadh. Fós amhrasach faoina stádas bunreachtúil. Chuir Cearúll Ó Dálaigh ar aghaidh go dtí an Chúirt Uachtarach é. Bhíodh toradh air sin nach raibh coinne ag éinne leis is a d'fhág oifig an Uachtaráin sna draipisí. Bhuel, is dócha go raibh an ceart ag Cearúll Ó Dálaigh an rud sin a chur faoi bhráid an Chomhairle Stáit. Mar sin dualgas a bhaineann leis an oifig sin má tá tú in amhras faoi bhille ar bith. Bhí sé de cheart agus de chead aige an gnó sin a dhéanamh. Ach ar ndóigh, i lár na seachtóidí, cheap an rialtas, an comhrialtas san, go rabhadar faoi bhrú agus go raibh an stáit fhéin i mbaol, rud nach raibh fíor, dar liomsa. Ach má scrúdaíonn tú páipéirí an stáit ón tréimhse sin, is léir gur cheapadar go raibh an tír ar fad ar tí a phléascadh. Agus i ngeall air sin, b'fhéidir, go rabhadar cineál scanraithe ag an Fianna Fáileach seo nár bhain leo féin agus a bhí sásta amhras a chaitheamh ar an mbille so. The anger was that there was this attention to finer detail being promoted by Ó Dálaigh. Ó Dálaigh was perfectly correct in doing that, not just as president, but also, I'm sure, with his legal hat on him as well. Cé go raibh sé de cheart aige an Emergency Powers Bill do chur chuig an Supreme Court, ní raibh aon dualgas é do dhéanamh. Dhein sé é toisc go raibh sé in ann é do dhéanamh, chun a chruthú go raibh sé in ann a dhéanamh. Ach níor léirigh sé, ní raibh aon léiriú gur thuig sé chomh chomh tábhachtach is a bhí cúrsaí sa tír seo, chomh práinneach is a bhí sé, agus saghas meon a bhí ag an rialtas an am seo, cé cé chomh buartha is a bhí an rialtas. Bhí sé saghas self-indulgent ar fad. I think people didn't fully understand the fact that he was a constitutional lawyer and the fact that the Constitution and constitutional rights were so important to him and that he felt the responsibility of not doing anything which could have the effect of undermining the Constitution. And I think they were his motives and unfortunately I don't think they were understood at the time. Do mheas mise go raibh rud an-mhaoinsineach ag baint le Ó Dálaigh. Bhí an-mheas aige air féin, bhí ego uafásach aige agus bhí sé saghas i gcocún, bhí sé istigh like i nead mar éinín beag agus an stát faoi lánionsaí. Bhí na Provos an-láidir ag an am, bhí an stát ag beagán, bhí an-chuid daoine sa stát, bhíodar buartha faoi daonlathas sa tír seo, buartha faoi cogadh cathartha sa tuaisceart ag teacht aníos anseo. Dhearbhaigh an Chúirt Uachtarach bunreachtúlacht an Achta agus seoladh ar ais go hÁras an Uachtaráin é. Fós, chuir Cearúll Ó Dálaigh a shíniú ar an méar fhada. Nuair a tháinig an Breitheamh Ó hUiginn chuig Áras an Uachtaráin le go síneodh an Uachtarán é, bhuel, dúirt an Uachtarán leis go raibh sé tar éis féachaint ar an dlí, ar an mBunreacht agus gurb é an lá dár gcionn a shíneodh sé an bille so dúirt sé leis go síneodh sé nóiméad tar éis meán oíche an lá dár gcionn é. Carroll made a fatal error of judgment. Normally, when bills are referred back like that, you simply sign them into law automatically. Carroll announced when he was going to sign into law and the actual time. Those with political experience knew that the IRA, and the measure was aimed against the IRA, were likely to launch some sort of political action or violent action against that bill. And they did. They arranged for a house to be booby-trapped. It blew up. A guard was killed. A number of guards were maimed for life. As far as ministers were concerned, it was an elementary error that Carroll had made. You should never give the IRA advance notice of things like that. I don't think for a moment that that happened because Carroll named the day. If the IRA were going, they were going to set off a bomb to coincide with the coming into force of the Act. I don't think it mattered particularly, and I doubt if they'd be very upset whether it was the day before or the day after. But I think what happened was an unforeseen tragedy so far as Carroll was concerned, but to say he was responsible for it, I think, is ridiculous. Faoin rud seo a bhaineann leis an Emergency Powers Bill, aontaím ar fad leis an staraí Ronan Fanning sa mhéid a dúirt sé san Sunday Independent le déanaí agus é ag cur síos air. At worst it was a self-indulgent exercise in constitutional charades by an Anglophobic president indelibly identified with Fianna Fáil. Aontaím go hiomlán leis sin. Tar éis sochraid an Gharda Michael Clarkin, chuaigh an tAire Cosanta Paddy Donegan go Beairic an Airm sa Mhuileann gCearr le foirgneamh nua a oscailt. Má bhí script réamhullmhaithe aige níor chloígh sé leis. Bhí rud nó dhó le rá aige faoin Uachtarán. Bheadh géarchéim bhunreachtúil eile mar thoradh ar bhriathra scaoilte Uí Dhonnagáin. There were two army officers with him who were press officers, and I approached them and I asked them for a copy of the minister's script. Um, the minister overheard this and said, uh, take mine. Uh, so I had a look at it, and uh, it was a pretty dull civil service script. There was no news in it. Um, after a little while, we sat down to lunch, and, and the minister was sitting directly opposite me, about maybe eight inches across the table. Uh, he stood up to make his speech. I gave him back the only copy of the uh, script. He took it, um, threw it down in front of me, and said, uh, I'll give you some news for the press. Donegan went off script and launched into a vicious personal attack on the president. He criticized the uh, president for sending the emergency legislation uh, to the Supreme Court, uh, asked why he hadn't sent other aspects of uh, anti-IRA legislation to the Supreme Court to check its constitutionality, and uh, went on to say, in my opinion, he's a thundering disgrace. While the public focused on the thundering disgrace comment, in fact the key words were that the army must stand behind the state. That implied that the commander-in-chief of the army did not, and that was the president. The president took high offence at that, understandably. That event happened on a Monday, lunchtime. Um, by the following Friday evening, the president had resigned. An féidir leat a rá go hachomair cén fáth a bhfuil tú ag éirí as? Ní féidir liom achomaireacht a dhéanamh ar an gcaint atá scríte agam. Tá an chaint sin féin, tá sí gearr agus tá sí i nGaelainn agus tabharfaidh mé cóip den chaint sin duit anois díreach. Tá sé agam áit éigint anso taobh liom. An seasfaidh tú arís le haghaidh na huachtaránachta? Níor sheasas-sa, níor sheasas-sa mar is eol duit don uachtaránacht. Tugadh cuireadh dhom dul i mbun oifig na huachtaránachta. Nílimse insa pholaitíocht, nílim ag dul insa pholaitíocht, ní bheadsa mar iarrthóir ar an uachtaránacht. An féidir a fhiafraí cén fáth? Mar nach fear, nach fonn liom é agus nach, nach, gurb é sin, gurb é sin m'aigne, gurb é sin an tuairim atá agam. Chuir an tUachtarán Cearbhall Ó Dálaigh an dubh ar rialtas Liam Mhic Oscair mí Dheireadh Fómhair 1974 nuair a chuir sé an tAcht um Chumhachtaí Práinne ar aghaidh chun na Cúirte Uachtaraigh. Mhaslaigh an tAire Cosanta, Paddy Donegan, an tUachtarán go poiblí. Ar tharla fhoilsithe na briathra cáinte sin, thairg Donegan a éirí as oifig do Liam Mac Oscair. Dhiúltaigh an Taoiseach glacadh leis. Mar nár ghabh Mac Oscair leithscéal leis an Uachtarán agus nár lig sé don Aire éirí as oifig, chreid an Dálach nach raibh aon dul as aige féin ach éirí as an Uachtaránacht. Ar mhaidin an dara lá fichead Deireadh Fómhair, Chuir Cearbhall Ó Dálaigh an méid sin in úil dá bhean, Máirín. Ag leathuair tar éis a haon, tar éis slacht a chur ar a chuid páipéar, mhínigh an Dálach an scéal le foireann an Árais. Sheol sé litir scoir don Taoiseach agus chóirigh preasráiteas a bhí toirmeasctha go dtína sé a chlog sa tráthnóna. Thug sé a chúl le hÁras an Uachtaráin ansin chun freastal ar ócáid oifigiúil, an ceann deireanach dó, ag scoil i nDún Laoghaire. Ina dhiaidh sin, thiomáin sé abhaile go Cill Mhic Uaid. Níor fhill riamh ar Áras an Uachtaráin. Más é Donegan an té a labhair os ard, tá an cuma anois air nár easaontaigh mórán dá chomhghleacaithe rialtais leis an méid a bhí le rá aige. Bhí, gan amhras in aon chor, baill áirithe den rialtas ann, agus b'fhéidir go raibh an Taoiseach ina measc, nach raibh ar a chompord ar aon tslí le Ó Dálaigh, mar dhuine. Bhíodar beagáinín neirbhíseach faoi daoine a bhí suim acu i gcúrsaí litríochta mar caithfidh tú a choimeád i gcónaí gur tháinig sinsearacht isteach agus go cuireadh, mar a dúirt duine éigin, I think b'fhéidir Declan Kiberd a scríobh in alt amháin gur the new state was no place, was no place for bohemians. Bhíodar imithe. Is deacair an frith-intleachtúlachas san a thuiscint mar bhí deireadh le ré na cinsireachta. ins na seachtóidí. You know, d'fhéadfá na mór-théacsanna a cheannach i ndeireadh báire, rud nach bhféadfá a dhéanamh ins na caogaidí nó na seascaidí. Ach b'fhéidir gur lean an meon sin i measc na bpolaiteoirí féin, nár thaitin sé leo go mbeadh duine os comhair an tslua ag baint leas as tagairtí cultúrtha, ag lua filíochta, ag aithris sa nGearmáinis nó sa bhFraincis agus gur, b'fhéidir gur léirigh san an bochtanas cultúrtha a bhain le gnáthpholaiteoirí na haoise i gcomórtas le Cearbhall Ó Dálaigh. So b'fhéidir gur náire a chuir sé orthu. Bhí seisean chomh slachtmhar, chomh ilghnéitheach agus bhíodar san ag seinnt an phort chéanna go deo go deo. Agus b'fhéidir gur cineál náire a bhí orthu os a chomhair amach. Ní dóigh liom go raibh mórán tuisceana ag Cearbhall Ó Dálaigh ar pholaitíocht na huachtaránachta. Déarfainn go raibh an-tuiscint aige, cé go raibh ceisteanna ina aigne, ach do bhí an-tuiscint aige ar stádas bunreachtúil na huachtaránachta. Ach ní raibh mórán tuisceana pholaitiúil aige agus do b'é sin an tubaiste a bhí ann. Ní raibh aon tuiscint aige ar ar an bpolaitíocht idir an Uachtarán agus an Rialtas, an Uachtarán agus an gcóras polaitiúil agus teip glan a bhí san Uachtaránacht sin, ceapaim. Bhí sé de dhualgas agat Uachtarán a chur faoi mhóid nuair a bhí tú féin mar Phríomh-Bhreitheamh ar Éirinn. Níl fear ar bith is mó agus is fearr a thuigeann brí na focal a déarfaidh tú inniu. Má chuir briathra Uí Dhonnagáin an cat i measc na gcolúr, ba ait mar a chaith rialtas Mhic Oscair le Cearbhall Ó Dálaigh ón tús. Níor thaitin a uachtaránacht leo riamh. Go gairid i ndiaidh a insealbhaithe, diúltaíodh cead do rialtas na Fraince gradam an Légion d'honneur a bhronnadh air, ar an mbonn go dtiocfadh san salach ar an mBunreacht. Sin in ainneoin gur bronnadh an t-aitheantas céanna ar Sheán T. Ó Ceallaigh le linn a uachtaránachta siúd roimhe. Ansin, diúltaíodh cead don Dálach freastal ar chomóradh neamhspleáchais Mheiriceá i 1976. Chuaigh an Taoiseach Liam Mac Cosgair ina ionad. They were snubbing him. I mean, they were kicking him. It was terrible. He was an Irish nationalist of a sort they didn't like. Thuig sé go maith ná raibh an rialtas a bhí ann ag an am róshásta é bheith ann. He told us here a most extraordinary account of what they had been doing to him there, that they had, it was part of the, under the Constitution, the duty of the government to keep the president informed. They didn't. They never went near him. I think he'd been visited once in 2 years. Fear an-diongbhálach a bhí Liam Mac Cosgair. I mean, fear ó thaobh amháin de agus ní abraim seo chun milleán a chur air. Fear cruaidh a bhí ann. Tháinig sé ó chlann a dhein an-obair, an-oibre ar son na tíre. Agus ceapaim gur cheap sé féin eisean a bhí ina ionadaí ceart agus cóir ar an tír, i bhfad níos mó ná an tUachtarán Fianna Fáileach seo. Bhí sé cainteach, Cearbhall Ó Dálaigh, ní hionann agus béalscaoilteach, ach is dócha nár thaitin sin leo ach oiread. Ba mhian leis na polaiteoirí. an tUachtarán a choinneáil faoi smacht. Ar ndóigh, tá sé, más mian le hUachtarán óráid a thabhairt don Oireachtas, ní mór dó cead a fháil ón Rialtas. So, is dócha go gceapann polaiteoirí an Rialtais go bhfuil an tUachtarán fána smacht agus bhí an cuma ar Chearúll Ó Dálaigh nach raibh sé scanraithe, go raibh a phíosa féin le rá aige agus go mbeadh sé ráite aige luath nó mall. Chuile sheans gur ghoill sé sin ar na polaiteoirí chomh maith. There were genuine difficulties with him. I recall I had the idea of an official state visit by the President of the European institutions, and we'd visit the Commission, and then in Luxembourg, I think, and then the Council in Brussels, we were going to Parliament. Up to that point, he hadn't said a word in English. And it was suggested to me by an official that it would be helpful in a parliament where there are members of the British Parliament there too, if he said something in English. Ghéaraigh an drochfhuil idir an rialtas agus an tUachtarán sa choimhlint eatarthu faoin Acht um Chumhachtaí Práinne agus chuir cáineadh poiblí Mhic Dhonnagáin caidhp an bháis ar an ngaol leochaileach idir Theach Laighean agus Páirc an Fhionnuisce. Creidtear, dála an scéil, go mba threise i bhfad briathra Donegan ná an leagan a foilsíodh. I believe that the what Mr. Donegan said and his criticism of the President was, from what I understand, pretty widespread within the Cabinet. There was a fair bit of anger behind the Cabinet closed doors, if you will, about the President and the fact that he had referred this emergency legislation to the Supreme Court. And I think, to an extent, Mr. Donegan was reflecting that view in public. The words used by the minister were thundering disgrace. I've been amused over the years to see it become something of an urban legend or perhaps a rural myth that other expletives were used, that he was an effing disgrace, he was a thundering effer, and so on and so forth. A lot of different permutations I've heard over the years. He'd been called a thundering bollocks, by the way. That was the word that was used, and I have that from a high member, senior member of the army who was present at that army dinner when that was made. In fact, people say that thundering was the euphemism decided on by the press corps at the time. I was trained as a young reporter that accuracy was the key to every story. And the words used were thundering disgrace. It didn't seem to strike anybody in the government that those officers received their commissions from the president. And there was an apology, but there was no movement of Donegan from the position. Cosgrave and Donegan behaved absolutely disgracefully during this episode. Cosgrave should have accepted Donegan's resignation. Donegan should have resigned regardless of whether it was accepted or not. He should have gone ahead with it. Cosgrave was making a point as well. He described what Donegan had said as excessive verbal exuberance. Dismissing it in what could be seen as a very casual way. But this was also Cosgrave's way of saying, this is your president, this is a Fianna Fáil man. It was part of that as well. And it showed an extraordinary lack of political judgment. It was a very immature thing to do. Donegan's remarks had been equally immature as well. But to try and treat this as a minor mishap, as a minor insult from a Fine Gael minister to a Fianna Fáil president, that's effectively what Cosgrave was trying to do. Measaim go raibh ar a laghad triúr daoine stuacach ann ag an am. Do bhí Cearbhall Ó Dálaigh, bhí Paddy Donegan agus bhí Liam Mac Cosgair. Agus dá ndéanfá cuardach dian, ní dóigh liom go bhféadfá teacht ar aon triúr níos stuacaí ná an triúr sin. Ní raibh aon saghas, ní raibh aon fhonn ar éinne den triúr acu géilleadh d'éinne eile agus measaim gurb é sin an deacracht is mó a bhí ann. Cearbhall Ó Dálaigh was a more mercurial personality and tended to do even stranger things and or stranger things, and the tensions were greater inevitably at that time, and that's why Mr. Cosgrave perhaps didn't react as might have been wise in allowing Mr. Donegan to resign when he first offered to do so. Whether that would have preempted the whole thing, I don't know, because the truth is that Cosgrave wanted to resign. He was constantly writing letters of resignation, and if he didn't resign that, he resigned on something else. B'fhéidir gur bhraith sé beagán iata isteach ins an oifig seo maidir le dualgais, maidir le cead a fháil é seo a rá nó dul go dtí an áit seo agus mar sin de. B'fhéidir gur bhraith sé go raibh, go raibh príosúnú de shaghas éigin aige san oifig agus go raibh sé éirithe corrathónach ins an oifig faoin am gur tharla eachtra Donegan. Ach cibé ní fé sin, agus cibé staid ina raibh sé ó thaobh bheith ar a shocracht nó ar a shuaimhneas, ní raibh aon leithscéal in aon chor don rud a thit amach. He was broken-hearted by the treatment that he got from the, um, the coalition government when they were in at the time. They had Labour and uh, uh, Fine Gael. He, he was ignored by them. He was taunted to some extent by them. And uh, those 11 years that he'd given to the Supreme Court had, had established him as somebody of infinite fairness. Now he is to find himself almost an outlaw in his own country. Mr. Ó Dálaigh, is there anything that would have induced you to stay on as president? Uh, this is one of these hypothetical questions which is uh, impossible to answer. Um, one, uh, I would, up to uh, the last relevant moment, have considered all the facts, uh, some of which haven't yet been disclosed, perhaps, and uh, um, I took my decision when I thought the time had come when I must act. Do you think you'll be able to adjust easily to private life? I, of course I will, yes. Full, uh, uh, some uh, physical and intellectual energies left, which I hope to employ. I think he was right to resign, and he certainly uh, drew attention to the dignity of the office. It's not, uh, you know, the head of a glorified county council. Ireland is an important little country, and we have been the laboratory for great experiments constitutionally, uh, revolutionary, economically, educationally, spiritually, culturally. And if we do have uh, a titular head of state, he has to be a man of some dignity and some integrity. And I think um, Cearbhall Ó Dálaigh's witness drew attention to that fact. Go gairid i ndiaidh éirí as oifig dó, bhog Cearbhall Ó Dálaigh go dtí an tSnaidhm, Contae Chiarraí. Ní scor fada a bhí i ndán dó. Maidin Nollag éigint, ní cuimhin liom cén lá anois, bhí dá mhadra aige agus do léimeadar in airde, madra mór láidir do b'ea iad, Labradors mar a tugtar orthu, agus do leagadh é is do bhris sé a chromán is dóigh liom agus chuaigh sé isteach san ospidéal agus chuathas ar a thuairisc ins an ospidéal. Bhí sé an-thraochta agus níor fhéach sé ar fónamh agus dar ndóigh níor mhair sé, níor mhair sé ró-chríonna. Ar an dara lá déag Márta 1978, ghlac Cearbhall Ó Dálaigh taom croí marfach cois tinteáin sa tSnaidhm, gan ach 67 mbliana aige. Fuair an cúigiú Uachtarán Éireann bás i mbaclainn a mhnaoi dhílis, Máirín. Déarfainn, is dóigh liom, ná fuil ar dhul in oifig d'aon duine, is cuma cén saghas oifige é, oifig cléireachais nó oifig uachtaráin, ach tosach, nach buaicphointe, mar déarfá, do shaol ná do shaothar duine. Bhí an-dhealramh leis. Ba dhuine é a d'fhéadfá a shamhlú os comhair an domhain agus, ar ndóigh, do chuir sé tús le díospóireachtaí cultúrtha. Bhain sé leas as an oifig mar oifig shiombalach chun na ceisteanna sin a ardú, rud a rinne Mary Robinson níos deireanaí. B'fhéidir nach raibh an tír ullamh, ach is dóigh liom féin go raibh agus gur mór an náire agus an cailleadh é. gur, ar bhealach, gur díbríodh as oifig é agus ansan go bhfuair sé bás chomh luath san ina dhiaidh. Déarfainn féin go raibh an-dhíomá air tar éis na hócáide sin.